Bentar lagi udah kagak bakalan punya buku harian lagi. Gue bakar hidup-hidup. Met, kita aduin ke Pak Ustadz aja ya. Iya. Aduin aja, gue kagak takut. Pak Ustadz ke, mau ke Pak Sabar sono sekalian bilangin. Ah, gue kagak takut. Kenapa, Met? Hah? Ini nyariin gue? Ke Pak Ustadz. Ini apaan yang dibakar nih? Hah? Itu koran. Koran tadi. Ini udah pada paham nih tentang buku diari atau buku catatan harian. Ya. Jadi itu untuk mencatat kejadian yang baik dan buruk. Mudah-mudahan banyak yang baiknya yang lo catat ya. Tapi semuanya kita kembalikan lagi pada Allah. Biar Allah yang menilai. Paham? Paham! Lu pada tahu kagak? Gue ini lagi gedak sama Sintong. Pakai bikin buku harian segala. Dikira anak kecil apa Sintong? Emang anak kecil sih. Met, Sintong itu emang patut dicontoh kok. Emang lo nya aja karena nggak bisa ngikutin Sintong. Emang gua patut dicontoh. Lu denger ya. Si Entong itu bikin buku harian jadi dipuji sama Pak Ustadz. Harusnya gue yang dipuji dong. Memet bin Rohmat harus dipuji sama Pak Ustadz. Nah, Tong. Tong, mana buku harian lo yang butut tuh? Hah? Pakai bikin buku harian segala lagi lo. Ngapain? Hah? Memet mau minjem? Bilang aja, apa kita mau tukeran buku harian? Gue bikin. Gue tuh bukan orang cemen, Tong. Masa Memet bin Rohmat bikin buku harian? Tahu. Beli. Pokoknya gue kagak mau punya buku curhat-curhatan kayak gitu. Met, katanya Pak Ustadz kan bukan berarti kita punya buku harian kita itu cemen. Gini katanya Pak Ustadz, simpanlah cerita kebaikanmu kepada orang lain untuk diri sendiri. Nah, ceritakanlah kebaikan orang lain kepada dirimu untuk semua orang. Betul. Kalau gitu gue lihat. Aduh, Met. Met, balik itu. Met. Waduh. Lu nulis gue yang jelek-jelek ya? Entong nulis apa adanya. Emang bener. Sebenarnya bilang aja lu mau menjatuhkan nama gue ke gedung. Ke bawah tanah. Lu mau menjatuhkan nama gue lu. Pamor gue bakalan turun di depan Pak Ustadz. Ini buku jelek bakalan gua sobek-sobek, bakalan jadi almarhum. Biar jadi hancur. Hitam. Hitam. Lihat, perhatikan. Jahat banget. Lihat, tuh bentar lagi udah kagak bakalan punya buku harian lagi. Gue bakar hidup-hidup. Met, kita aduin ke Pak Ustadz aja ya. Iya. Aduin aja, gue kagak takut. Pak Ustadz ke, mau ke Pak Sabar sono sekalian bilangin. Gue kagak takut. Kenapa, Met? Hah? Ini nyariin gue? Ke Pak Ustadz. Ini apaan yang dibakar nih? Hah? Itu koran. Koran tadi. Buku hariannya Entong, Pak Ustadz dibakar sama Memet. Astagfirullahaladzim. Jadi ini buku hariannya si Entong. Hah? Lu dengerin nih, Met ya. Pokoknya selagi lu masih dengki sama si Entong, hidup lu nggak berkah, hidup lu nggak akan tenang. Masya Allah, sampai tinggal abu doangan buku harian si Entong. Lu kudu ganti ini buku harian si Entong. Ya, Pak Ustadz, kalau ngebeliin buku harian atau buku pelajaran, tuh tugasnya maknya Entong. Bukan tugas Memet. Ya Allah ya Robi, bener-bener Met ya. Lu nih hati lu terbuat dari apa sih? Kok nggak ada nurani perasaan gue lu? Banda seumur-umur lo kali ya. Istighfar, Met. Waduh. Bantu. Kok bersinar? Waduh. Kok ada bacaannya tuh? Kok ada tulisannya lagi tuh? Iya. Coba gue lihat bacaannya tuh. Memet nggak bayar jajan di warung emaknya Entong. Hah? Astagfirullahaladzim. Ketahuan. Pak Ustadz, kok itu udah kebakar masih bisa dibaca ya? Padahal kan udah jadi arang gitu. Pak Ustadz. Dengerin. Ini satu pertanda ya, sepinter-pinternya orang nyembunyiin kesalahannya, tetap Allah Maha Tahu. Dia akan kasih tahu siapa yang berbuat kesalahan. Paham lo? Paham. Ya udah. Entong, Ipe, pulang. Ya udah kita pamit ya. Assalamualaikum. Salam. Apa lo lihat? Waalaikumsalam. Met, buat lo nih seperti biasa, lo kudu gue hukum. Mau tahu hukumannya apa? Bersihin WC musola. Pak Ustadz, kagak bisa yang lebih enteng di cuci WC gitu. Sama aja, Bu. Sama ya. Waduh, kenapa tuh? Tong, tuh anak kasihan banget. Kita bantuin yuk. Iya, sendiri lagi. Iya, yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau mau beli ntar aja ya. Lagian bapak ayah lagi pergi nih ke masjid. Ah, lagian juga ayah lagi repot nih numpukin buku-buku. Enggak. Kita cuma pengen nolongin, bukan beli. Iya. Ya, makasih ya bang. Ya, ayah malah seneng kok ada yang bantuin. Iya, sama-sama. Oh ya. Yuk. Bismillah. Nah. Makasih ya Bang Tong, Pak Ipe udah bantuin ayah. Iya, sama-sama kok. Iya, yaudah kita pamit dulu ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Tong, tunggu bentar ya. Nih, Bang Tong, ayah cuma punya 3 buku baru. Ya bekas sih, tapi masih kosong kok. Nanti yang paling bagus buat Bang Tong aja. Tong boleh milih ya. Ini aja dah. Terima ya Bang, ayo ikhlas kok. Sama-sama. Yaudah kalau gitu, Tong pamit dulu ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entong. Gue lihat lu udah punya itu tuh buku harian. Iya, baru beli lo. Baru tahu orang miskin beli buku harian. Paling murahan, ya kan? Paling lu ngumpulin dari tahun-tahun lalu buat beli buku harian. 1000, 1000. Kagak, bukan 1000, 1000. Cepet, gocap gitu. Dasar emang dari dulu orang miskin. Enggak, ini buku bekas. Entong dikasih orang. Met, kok lo malah ngehina Entong sih? Yang harusnya ngaberi Entong buku harian baru itu lo. Karena lo yang ngerusakin buku harian Entong yang lama. Demek. Entong aja lu. Lo injek-injek juga lu. Masalah itu udah gua kagak peduli. Nggak apa-apa Entong dibilang orang miskin. Yang penting Entong tetap menghargain yang dikasih sama Allah. Syukurin, syukur. Lu ngawan gua lo. Gua pukul lo. Ternyata lo, Met. Ribut-ribut, gue pikir kucing. Kucing? Kucing. Muka ganteng disamain kayak kucing. Kalau lo nggak pengen gue kempesin, mendingan lo pergi sono. Pergi kagak? Iya, ampun. Awas lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Anak sama emas sama aja. Bikin gue gregetan aja. Udah, Tong, kita masuk aja. Iya. Belum tidur, Tong. Belum, Mak. Tong lagi baca buku harian Entong. Lo beli buku lagi? Kagak, Mak. Buku bekas. Entong dikasihnya sama temen Tong. Bapaknya tukang loak. Nih, rencananya sih nih buku pingin Tong bikin jadi buku harian. Buku harian? Kan lo udah punya buku harian. Iya sih, tapi tadi waktu pulang ngaji dirusakin sama si Memet. Masya Allah. Untuk anak bener-bener bangor ya, Tong ya. Udah, biarin aja. Ntar juga dia dapat ganjarannya. Yang penting lo jangan sedih lagi ya. Pan lo udah dapat buku baru. Iya, Mak. Ya udah, Mak masuk dulu ya. Jangan.